Салам алейкум, юлдашар. Сад лагьайвал, комитетди чна итимриз талукьарна 180 йис къейд авун патал тухузвай оргкомитетди. Адахъ галаз сад хьиз образованидин, культурадин вилик квай месэлаяр ава чаз. Абурукай чӀехи месэла яз дидед чӀалариз талукьарнавай югъ къейд авун, 21 лагьай февралдиз. Ва амай чи культурадин, образованидин месэлаяр за квез эвернавайди я. И тӀал квалай месэлаярни агакьарун патал, абур гьялун патал лазим тир серенжемар кьабулун патал. Итим миназ талукьарна школайра, садикра хъсан мярекатар тухузва. Мукьварал совхоз Герейхановадин садикдани хайи чӀалал, дидед чӀалал итим миназ талукьарнавай хъсан мярекат тухванва. Аферин, баркалла, районное управление образованиеди хъсан мярекатар тешкилзава, жуван дидед чӀалал, хайи чӀалал. Амма гьайиф хьи, са бязи вахтара акӀ жезва хьи, аялрин бахчада дидед чӀалал тухузвай мярекатар тӀимил жезва. И кӀвалахдизни чна кьетӀен фикир гана кӀанда. Исятда квез чизва хьи, им календарный дата я, неинки чи райондани цӀинин йис итим минан йис яз малумарнава, чна жуьреба-жуьре мярекатар тухуз гатӀунва, мадни тухуда, им яцӀа туна кӀанда месэла. Идахъ галаз сад хьиз республикадин дережадани ноябрдин вацра чӀехи мярекат кьиле тухуда, республикадани календарный югъ яз, лишанлу вакъиа яз къейд авунва. ГьакӀ хьайила чна вуч авуна кӀанзаватӀа, вуч месэлаяр чи вилик аватӀа, Мавлид Михайлович, куьне лугьуда чаз итим минан йисаз талукьарна. И ама, и итим минан юбилейдиз 180 йисаз и гьазурвилер акун яз ша чна ина чи Асаханов юлдашди, адан куьмекдалди чӀехи мярекатар кьиле тухвайди я, вирида чизва чна. Эхирда гьа варз тайинарна, ноябрдин варз, итим минан варз я лагьана, акьалтӀурни мярекатни кьиле тухвана, хъсандиз халкь иштиракна, активныйдаказ и мярекат кьиле фейиди я. Ва гьанал лагьайвал, и цӀинин йис и администрациядин, адан главадин вичин адан решениедалди малумарнавайди итим минан йис яз. Им акӀ лагьай гаф я, цӀи чи районда кьиле физвай вири мярекатар гьа итим минан вичин тав алаз, адан тӀвар алаз чна кьиле тухун гьам герек кӀвалах жезва. И йисуз чна и сифте йис башламишзавай, и сифте чӀехи мярекат и абурун дидед чӀаларин йикъаз тухузвай и конференция, гьар йисуз тухузвай нубатдин конференцияни гьадан итим минан тӀвар алаз гьам кьиле тухун имани дуьшуьшдин кӀвалах туш, имани гьа и адак итим минан йисак акатзавай са мярекат яз кьиле физва. Кьвед лагьайди, чаз лугьуз кӀанзава, и шазни чна тухвай тир и конкурсар ам авуна, малумарна, аялрин арада пуд конкурс тухвана, хъсандаказ иштиракна. Са тӀимил ихьтин абур хьанатӀани, амма гила пул арада авайла жезвай кӀвалахар я, бязибуруз виридаз ихьтин чпиз чкаяр кӀанз. Ну, хъсандиз фена, хъсандиз жюрияр хкяна оргкомитетдал кьиле фейиди я активныйдаказ. Ну, цӀи чна ихьтин мад сеферда са чи и районда ваъ, гьакӀ Лезги газетдилай гатӀунна вири и чи лезги анра, чи анра, и турпагъра, лезги чилел, виридаз объявитьдайвал ихьтин, амма пуд конкурс, сад лагьайди, ни хъсан музыка туькӀуьрдатӀа итим минан чӀалариз. Алатай атӀа са девирда 150, 50 или 60 йис зи хиялда амач, гьа чӀавуз муаллим, амма авуна, гьа ихьтин конкурс авуна, хъсан са шумуд итим минакай манияр арадал атайди, исятдани гьабур чи халкьар лугьун. ГьакӀ хьайила заз чиз гьам хъсан кӀвалах жеда, и хъсан, виридалай хъсан мани адаз ихьтин гьава ни кхьидатӀа итим минан чӀалариз, или итим мин вичикай. Ихьтин сад лагьай конкурс, им Лезги газетда объявитьна, эцигна кӀан жеда заз чиз, ихьтин гъалиб хьайи касдиз гудай ихьтин пулуни абурни гьикьван ятӀа, кьадар гьикьван жедатӀа. Кьвед лагьайди, гьахьтин конкурс итим минакай, итим миназ бахшнавай шиирни хъсан шиир кхьидатӀа, ва пуд лагьайди, и ана гьадан шиирни хъсан кӀелдатӀа, ибур гъалиб хьайила вири чна эхирдай ихьтин фикир ава, теклиф ава и оргкомитетдиз, тухудайвал фестиваль «Голос Эмина» лагьана. И чи ана лугьуда, или тахьайтӀа Махачкъалада, хьтин хьайитӀа Махачкъалада. Инал иштиракдайвал гьа и и хъсан абур музыка туькӀуьрай, адаз гьабур ам ядайвал, кьвед лагьайди гьанал гьа чи Гъалиб хьайи пуд шиир кӀелдайвал, ва и Етим Эминан шиир ни хъсан кӀелдатӀа. Аялрин ва лап чӀехибурун, ибурун арада ихьтин и пуд конкурс тухудайвал. Мад и йисуз са шумуд ава чи арада ихьтин Етим Эминан уьмуьрдикай, Етим Эминан яратмишунрал ихьтин кӀвалахзавай, гьабур жугъуриз алахънавай, геле авай инсанар, гьабуру са шумудахъ галаз ихьтин ким туькӀуьрна кӀан жеда заз чиз и чи ада, телевидениеда аватӀинвалай, Ариф Гьажиева хъсандиз исятда алахъна, гьа кӀвалахрал алахъна. Кстати, инал за кӀел тавурбуруз лугьун, чи ихтилат хьайи тир, Раждин Гьидаятовичалай гатӀунна, абуру Етим Эмин хайи чка, цилингар тир лугьуз, ани чеб хъфидай чкадални гьадан абур яна, шикилар яна. Адалай гуьгъуьниз Нариман Ибрагьимов активныйдак кваз гьа ам гъерегь кьуна. Гьабур гьахьтин тафават за чид куьд лугьуз, ну, ам хьана кӀанзавай кӀвалах туш, ну, ятӀани идал ихьтин са нукьта эцигна кӀанзавай тир. Гьа заз чиз нукьта эцигна вичи ингье инал Ариф стхади, Ариф Гьажиди Лезги газетдин эхиримжи нумрада хтанва. Гьана къейднава гьикӀ Етим Эмина вичин шиир эхирдай ал ялцу гъари кхьизватӀа. Гьабур гъанва гьанал, чешнеяр гъанва, гьанал къалурнава. ГьакӀ хьайила заз чиз къенлай кьулухъ гьабурни гьа фикирдал акъвазда, гьа фикирдихъ галаз рази жеда. Гьа ихьтин инсанрихъ галаз инал Айзудин Сайдумов лугьуз фадлай гьадан Етим Эминан уьмуьрдикай ихьтин делилар гва гьада хъсан. Гьахьтин инсанрихъ галаз заз чиз и анал, и элкъвей столар или кимер тухвайтӀа, заз чиз хъсан жеда. Мад и абуру, и ада, Лезги газетда чи гьабурухъ галазни ихтилатар хьанвайди, и Куьредин хабарар газетда акъатзавай хъсан статьяяр, гьабур дублироватьна кӀанда, гьабур чна Лезги газетдани гудайвал, вири авуна кӀанда гьа кӀвалах, чна авуна са ихьтин сифте хъсан акъатдай статья кхьена чагва, хъсан статья хьанва, гьам нигагьдан чи ихтилатар хьайи тир, лезги ам акъудна лагьана, лезги чӀалал Етим Эминан 10 ктаб, саки 10 агъзур ихьтин тираж аваз акъудна лагьана чи спонсоррихъ галаз ихтилатар хьанвайди я. Нигагьдан гьам къуватда амукьайтӀа гьа ихтилат, гьа фикир, чаз кӀанзава гьа сборник гьазурна, гьа сборник акъудиз, гьа сборникдин сифте гудай, амма сифте гудай статья хъсандиз, обширный, Етим Эминакай тикрар хьун язва, Гьедагъаева, масабурун. ЦӀийи жуьреда гьахьтин статья гьазурна чагва. Гьа муькуь абур шиирар чун адахъ галаз раханва Ариф Гьажидихъ галаз, гьана авачир шиирар, гьабурни кӀватӀна чна гьахьтин ктабни гьазурда. Кьвед лагьайди чун ихтилатар хьанвайди ва чна исятда материаларни кӀватӀзава Етим Эмин вичиз бахшнавай шииррин са ихьтин акъуддайвал, са ктаб акъуддайвал. Гьамани заз чиз чалай и Куьредин ярар, и ада макандихъ галаз алакьдай кӀвалах ийиз. Ва пуд лагьайдини чна и адаз Эминан керематар лагьана, и Арбен Къардаша Етим Эминан вири шиирриз ганвай ихьтин абур ава, анализ ганва вири шиирриз, саки Етим Эминан хъсан ихьтин ерилу ктаб я. Ну, чаз гила гьахьтин, гьа ктабни чна гьамани гьадахъ са бязи ихьтин герекбур чна муькуь ктабдани тада, а вучни са ихьтин кьилдин ктаб яз гьамани акъуддай фикир ава. Заз чиз и кӀвалахар чна авун кӀанда чи районда сифте нубатда, ва кьвед лагьайди и чи Лезги газетдихъ галаз, Самур журналдихъ галаз, Союз писателдихъ галаз алакъа аваз, и республикадани и кӀвалахар ихьтин игитдиз, хъсандиз фидайвал. Заз чиз и юлдашар вирида чаз алатай йисузни Етим Эминан вацра иштиракна, хъсандаказ иштиракна, абуруз и кӀвалах чизвайди, вирида гьар са гъил кутуна, хъсандаказ и цӀинин йис чна Етим Эминан йис кьиле тухуда. И кьилин месэла яз амукьзава, амма и музейдин месэла, чна музейдин опись абур авунва, адан анавай экспонатрин гьабурун. Ахпа гьа музейдин помещениедин гьавурбурни Нариман Шамсудиновичан гуьзчивилик квач ихтилатар хьанвайди я. Заз чиз гьа вопросни лат хьи дуьз туькӀуьда. Ва гьа и памятникдални гьанал алай Эминан булах, гьадаз яд хкидайвал, гьанал ихьтин гьамиша анал яд жедайвал, гьа и кӀвалахни ва гьана къайда жедайвал. Анал аватӀа вилик уборщица кьуна алай тир садатӀа къунши анал алай, заз чиз, а уборщицаяр кьун исятда герек жедач анал гьа советдин анавай, или чна клубда гила янавай абуруз гьахьтин гуда, амма гьанал гьафтеда садра хьайитӀани гьанал къайда хуьдайвал, адал памятникдални. Заз чиз и вири чна гъиле кьунвай чи фикирда авай кӀвалахар кьиле акъатайтӀа, и, амма Етим Эминан и йис чна хъсандиз кьиле тухуда ва эхирда гурлудак кваз са фестиваль тухвана или чи районда, или Махачкъалада, гьам чна акьалтӀарда. Рахаз кӀанзава, юлдашар. Ну, чи школайра, соответственно, пландик квай мероприятияр чна кьиле тухузва исятда. Ну, самое главное, чаз абур хьана кӀанзава, еривайбур хьана, действительно, гьахьтин алахънизвай кӀвалахдал. Ну, чна кӀвалах давамарзава, в любом случае. Чна и Етим Эминан оргкомитетдин вилик квай месэлайрилай гъейри, чна исятда чи конференция месэлайни веревирд ийида, вуч авунва чи кӀватӀ хьайиди кьван, тапшуругъар ганвайди, гьарда вичи вуч авуна кӀанзава чаз чизвайди. Ибур чаз чпихъ галаз алакъалуни, квез а кӀвалах хъсан чизва. ГьикӀ ятӀани Эминан йис кьиле тухун патал, мад квез вуч фикирар ава, главадиз, музейдин руководительдиз, авани квез алаваяр, лагьай ихтилатрилай? Етим Эминан вичин тӀвар алай хуьре гьа ийизвай кӀвалахарни авазва. Кьилди къачуртӀа, вири школайрихъ хьиз Эминхуьруьн школадани къайдада аваз вичин хъсан организованность аваз, гьадаз и шиирриз, гьадан яратмишунриз талукьарнавай хъсан тухвана, вечер тухвана. Адалайни савай я, исятда инал лагьайвал, гьа помещениедин патахъай эхирдал гьа вопрос гьялдайдахъ еке умуд кутазва чна. Лагьай тир чаз спонсор Шагьбаз стха Асаханов чи хуьруьн, ва кӀвалахар авуна хуьре, гена Аллагьди хуьй вуч, гена хъийидайдак умуд ква чи. Гьа, захъ ганвай са бязи экспонатарни ава гьана. За гьа гьабур исятда алай чкадал, алай къайдада, дуьз къайдадиз багъишламиша гъизвач, вучиз лагьайтӀа помещение дегиш жеда лугьузва. А помещение дегиш хьайила гьадан месэла жендек ава, исятда хканвай памятникдин гъиле жендек ава, гьахьтин еке жендек ава захъ ганвай Махачкъалада. Гьадан кьил ала, алайвал, гьа памятник алад, гьа кьил ала. Гьабур чеб чпихъ гилигна хьуй, ам алай чкадилай югъур хъуртӀа, мад мумкин хьун гьахьтин кӀвалахар хьун. Гьабур дуьзмишар хъувуна гьахьтин кӀвалах ава. Ахпа къвезвай и гьадаз мярекатдиз вири школайра, райондин почти вири школайра атана аялар талукьарна. Исятда къвезмай школаярни ава. Атай вахтунда хъсан интересоватьзавай кӀвалахарни ава. Заз эхирдай гила хтанвай кагъаз ава, Северо-Кавказский чи федеральный округдин, чи халкьдин дуствилиз, халкьдин садвилиз, Ватандин чӀехи иштиракчийриз талукьарнавай стенд акъудна. Гьада кӀватӀна материаларни ава, но эхирдал за гьа куьтягь хьанач, за гьам материалар кӀватӀна, за гьам арадиз хкида. За виликдай тухудайла, мярекат тухудайлани, гьадан памятникдал халкьар кӀватӀ хьана, еке иштирак гузвайди. За гилан вири халкьариз галаз тухузвай, таблигъат тухузвай, ихтилатар ийизвайди я, гьа мярекатдиз вири халкьари иштираквал аваз, хъсандиз кьиле тухудайдак умуд курва. Сейчас михьивилин вопросар ава. Вини яхцӀурни хъфин чна оградани покраска ийида, гьанрани вокруг адан сурарин михьивал ийида, хуьруьн рехъ ямочный ремонт авуна, тарар побелитьна. Гьана чи кӀвалахар ава, и мартдин, апрелдин вацра гьа и кӀвалахарни чна подготовитьна куьтягьда. Юлдашар, сад лагьайди, им важиблу мярекат тирди чаз вирида чизва. Вучиз лагьайтӀа литературадин буба яз кьабулнавайди Етим Эмин, адан зурбавал, адакай авай маналувал, адан шииррин, яратмишунрин чаз виридаз чизва. Чаз кӀанзавайди Етим Эмин вич, адан къамат, адан гъиликай хкатнавай эсерар гьар са лезгидал агакьарун, абур вичин бейнида хьун. Им кьилин месэла я, и мярекатар тухунин месэлани гьам я. Вучиз лагьайтӀа чаз тарих авачиз, чаз чи яратмишунвай, яратмишзавай интеллигенциядиз гьуьрмет авачиз, чаз культура, адетар авачиз, яргъалди халкь ярамиш жедай туш, яргъалди халкь фидай туш, яргъалди халкьдиз вичин кьилдинвал, милливал амукьдай туш. Ибур гьелбетда чӀехи месэла я. Муькуь патахъай им чна кьабулнавай къарар я, йис, Эминан йис яз малумарнава, ни кӀвалахар тухузва, ибур мадни цӀарцӀе тун, мадни яцӀа тун чи вилик квай месэлайрикай я. Инал лагьай месэлаяр протокол кхьизвай юлдашри, за тӀалабда вири протоколда къейд авун, оргкомитетдин сад лагьай заседание хьана лагьана. Авунвай кӀвалахар къейд авун, хъийизмай кӀвалахар къейд авун. Ибур вири тапшуругърихъ галаз, эмиррихъ галаз, буйругърихъ галаз алакъалу я. Гьавиляй протокол хьана кӀанда. Сад лагьайди, Эминан, адаз ихьтин термин ава, эминовские чтения лугьудай чна мярекатар шаз тухванва. Ана Шагьбаз Асаханова вичи лугьузва гьар йисуз эминовские чтения тухуда лугьузва. Идан дережани хкажна кӀанда лугьузва. Неинки чи районда, гьакӀ Кьиблепатан Дагъустанда тухун патал. Чаз положение, чна кьабулнавай положение ава. Чаз тежриба хьанва, ша чна хъсан мярекат тухванва Эминовский чтениедиз талукьарна. Лайихлубур акъажунрай чкаяр кьунвайбуруз абурун лайихлувилерни къейд авунва, пишкешарни ганва. ЦӀинин мярекат, адан сергьятар гегьеншарна кӀанда. Эвела и положенияр, и конкурсар чеб тухун, мад сеферда Марудин Бабаханович алукьна, Шахпаз Асахановал алукьна, гьа положенияр агакьарна кӀанда вири районриз, Дербентдилай гатӀунна. Идалай алава яз тухудай вахт, тухудай чка тайинарна кӀанда. Амма чавай лезги театр тухвайтӀани жеда, вучиз лагьайтӀа гьанани мярекатар тухудайди я. Чна тухузвайбур сад я, лезги театрни тухудайди. Килиг, и кӀвалахризни фикир це, чавай Кьасумхуьрел тухвайтӀани жеда, чавай Эминхуьре тухвайтӀани жеда, акьван гагьди школани кардик катда, цӀийи хъсан актовый зал ава, спортзал ава, вири шартӀарал таъмин тир. Гьавиляй и кӀвалах куьне гижел вегьин тавуна, куь теклифар чал агакьар. Яни Эминан талукьарнавай кӀелунар тухуда чна, сергьятар гегьеншарна, вири чи лезги районарни и кӀвалахдал желбна тухвана кӀанда. Кьвед лагьайди, и конкурсрин патахъай Лезги газетда ава, и конкурсар, акъажунар чи районда хьана кӀанда, Лезги газетдихъ галаз куь алакъа авайди чаз чизва. Вири чи яратмишзавай юлдашриз и кӀвалах талукь я. Конкурсарни, гьа пуд конкурс куьне лугьузва, гьабурун положенияр, гьабур мад авайбур туькӀуьр хъувуна, гьабур раижна кӀанда. Гьам сайтда, гьам Лезги газетда кӀвалахар квез чизвайди, куьне ийидайди я. Заз кӀанзава, куьне чна исятда инал къейд авур месэлаяр вири протоколда хьана. Фестиваль Голос Эмина. Им хъсан мярекат я. Заз чидайвал, чун исятда рахада маса мярекатдикайни. Чаз районда инвесторди куьмек гуда лугьузва, Лувци мани гьар йисан конкурс музыкальный тухудайвал. Лувци мани тухудайвал. Куьне фикир ая, и Лувци мани, и конкурс идахъ галаз алакъалу ийиз жедани, ийиз жедачни? Са конкурс ятӀа, но а конкурсдиз тӀвар гузва Лувци мани. Гьар йисуз. Гьа Лувци манида конкурсдин са хел яз Эминаз талукьарнавай гьаваяр, манияр. Гьам куьне фикир хъия, гьа протоколдани къейд хъия, гьам мус тухудатӀа, вучиз лагьайтӀа и месэлаяр аслу я инвестордилай. И конкурсар чаз аквазва кьван, тухузва кьван, анал, месела, Ахцегьа, Дербентда гьар йисуз тухузва Лезги сес конкурс. Са бязи юлдашриз тӀвар дуьз хьанач, чак са тӀимил кьван ихьтин чӀуру хесет ква. Вучиз ятӀани гьана са тегьне, са синих жагъурда чибур. Адан вичин еридикай, вичин кӀвалахдикай рахадач, сес чи гаф туш лугьуз. А ван чи гаф я ахпа, ванни чи гаф туш. Ван лагь лугьуз. Лезги ван лугьуда, ихьтин ибара чаз авай туш кьван. Ихьтин гзафбур гъавурда авачиз ихьтин кӀвалахар лугьудайла, тӀимил кьван ихьтин хъелни къвезва, ийизвай кӀвалахриз чӀуру къимет жезва хьи. Гьа кӀвалахдиз къимет гана кӀанзавайди, гьадан еридиз къимет гана кӀанзавайди, гьадан метлеблувилиз къимет гана кӀанзавайди. ТӀвар икӀ хьаналда. Эгер ван сес яз хьайитӀа, адаз гана кӀанда тӀвар, чуькь чи гаф я, витӀ чи гаф я, куьтӀ чи гаф я. ГьакӀ хьана кӀанда, заз чидайвал. Ну, лезги чуькь, лезги витӀ, лезги, амма куьтӀ лугьудай туш кьван, ихьтин ибараяр авай туш кьван. Гьавиляй и кӀвалахарни жезва гьайиф хьи, но и жигьетдай чи яратмишзавай интеллигенция гьамиша вилик жергейра авайди я, дуьз жавабарни гузвайди я, дуьз чпин фикирарни агакьарзавайди я. Халисан лезгияр яз, халисан лезги чӀалан иесияр яз. И кӀвалахдал за разивал къалурзава, чухсагъул квез виридаз и мярекатра иштиракзавайбуруз. Вири и месэлаяр, гьелбетда, пулдин такьатрихъ галаз алакъалу я. Алукьна галукьна сметаяр авуна кӀанда. Вири месэлайриз. Фестивалдилай гатӀунна, ктабрилай хкечӀна. Куьне инал лагьай ихтилатар ктабрин патахъай хъсан месэла я, сборникди акъудна кӀанда, избранное ва адан вири кӀватӀна кӀанда. Гьа макъалаярни редколлегия тайинарна кӀанда. Редколлегиядик вуж акатзаватӀа, гьабурни тайинарна кӀанда. Яни акъудна кӀанда къарар. ГьакӀ гафаралди ваъ, акъудна кӀанда къарар, гьа къарардал амал авуна, план туькӀуьрна, гъиле кьуна и кӀвалахар авуна кӀанда. Ни ийизвайди, ни гьи месэладин жаваб гузвайди, ибур квез хъсан чизвайди, за тӀалабда и кӀвалахризни дуьз къимет гун. Агакьарун. Инал куьне лугьузва ман, Ялцугъая, Цилингая, Ханбичи Хаметдин гафар авай тир, Эмин, Ялцугъаяни Цилингая вуч ава, чахъ чи Эмин вич ава. Им чаз вирида чир хьана кӀанда, чак ква, амма чун и патай я, тӀа патай я, Самур патай я, Куьре патай я, Гуьне патай я, ибур дуьз ихтилатар туш, чун са халкь я. Гьа чи халкь хуьзвайди, садвал хуьзвайди чи халкьдин, чи халкь тирвал хуьзвайди, адан кьилдинвал хуьзвайди Етим Эмин хьтин чи машгьур камалэгьлияр, машгьур алимар, машгьур шаирар. И кӀвалахни чна вирида гьиссна кӀанда ва чи аялрални, акьалтзавай несилдални агакьарна кӀанда. Гьавиляй Ариф Гьажиди чи инал лагьай гьа ктабдизни къимет гун патахъай, адаз презентация авуначтӀа презентация авун, ада тухванвай кӀвалахдиз, са Ариф Гьажи туш, гьакӀ маса чи яратмишзавай инсанарни ава, неинки чи райондин турпагъда, гьакӀ Махачкъалада, Дербентда, гьабуруз эверна, гьахьтин передачаяр, гьахьтин мярекатар районда тухвана кӀанда. И кӀвалахни ам я. Фестивальдикай рахайла, инал за лагьайвал, кутугьанани пландик, оргкомитет авуна кӀанда, вуж акатзава, вуж акатзавач, эверна кӀанда масанрайни, неинки чи районда жедайвал, гьар йисуз тухудай ихьтин акъажун я, и кӀвалахни чна гъиле кьуна дуьз къайдада тухвана кӀанда. Вири мярекатар ийизвайбур средства массовой информациира раижна кӀанда. Вири мярекатар. Лезги газетдихъ галаз куь хъсан алакъаяр ава, Самур журналдихъ галаз хъсан алакъаяр ава. И алакъайрикай менфят къачуна ва амай месэлаярни чаз чи виликай раиж ийиз, тухузвай гьар са мярекат раиж ийиз тухвана кӀанда. Месела, ну, Герейхановский школада именно талукьарна мярекат тухвана бахчада, аялрин бахчада. Хъсан, инал за мад къейд ийин, хъсан мярекат хьанва, за гайитӀа килигиз хьанвач, ну, са бязи вахтара рекье авайла ана килигзавайди, ютубда, сайтда килигзавайди. За тӀалабзава вири чӀалал тухузвай, чӀал раиж ийизвай мярекатар, иллаки Эминаз талукьарнавайбурни, вири чи сайтда хьана кӀанда. Чаз гьамиша мумкинвал жезвач КТВ-диз килигдай, рехъ я, хвел я, командировка я, конференция я, совещание я. Гьа вахтунда и связь авайла Махачкъаладани, гьанра я тахьайтӀа рекьера чун килигзава. Инсанарни килигзава, патарал алайбурни килигзава, рази, нарази месэлаярни агакьзава, теклифарни агакьзава. Гьавиляй ибур вири куьне средства массовой информациира, сайтда, газетда, телевидениеда гана кӀанда. Адан авай къуватдикай ихьтин мумкинвилер къачуна кӀанда. Эминан музейди опись авунатӀа куьне тӀалабда чални агакьарун, гьам тайин тир къарардал тестикьарна кӀанда, вуч ава, вуч хьанва, гьихьтин дегишвилер хьанва, гьар йисуз инвентаризация хьана кӀанда, вири экспонатрин фотофиксация хьана кӀанда, гьам управление культурыдани хьана кӀанда ва лазим тир администрациядин отделрани хьана кӀанда кьилди папкайрини. И делопроизводстводин месэлаяр, и месэлаяр сахламиш хьунин къайдаяр абур хвена кӀанда. Гьавиляй куьне авур опись чални агакьара, куь къулал алаз, управление культурыдин начальникдин къулал алаз ва амай лазим яз хьайитӀа куь музейдин учредителар вужар я, яни вуж кватӀа гьабурун къулар алаз чал описар агакьара. Музей ремонт авунин патахъай, музейдин вичин гележегдин патахъай, ани сметаяр авуна, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьикӀ авуна кӀанзаватӀа, Лацбинович, куьне, Маргин Ваханович, куьне, чи строителарни, муькуьбурни желб авуна, агакьарна кӀанда, им чна чарасуз авуна кӀанзавай кӀвалах я. Школадиз акъудзавайтӀа, школадиз акъудна кӀанда. Туна вичи чкадал авуна ийизвайтӀа, гьана къайда туна кӀанда. Бес мугьманар къведайди, инсанар къведайди, гьакӀни чи музеяр, чаз хъсан музеяр ава районда, гьабурукай сад язва Эминан музей. Им гьамиша кардик хьана кӀанзавай музей. Эмин чир хьана кӀанда, адахъ гьадан девирдихъ галаз алакъалу шейэр ва маса месэлаяр абур ава. Куьнени аниз школайра къвезва музейдиз, гьабур раиж авуна кӀанда. Масабурни кутуна кӀанда. Месела, муьгьлетдин, каникулрин вахт хьайила, аялар физва кьван школайриз, гьабурни куьне раиж авуна кӀанда, абурни гана кӀанда. Квез хъсан я, Хазран муаллим Касумов Эминхуьруьн агьали я, гьадакай менфят къачуна кӀанда, мярекатар раижна кӀанда. Ахпа куьне фикир ихьтин кӀвалахдизни гана кӀанда, Лацбинович, квез талукь месэла. Чаз районда вири хуьрериз, хуьрера Эминан куьчейриз, Эминаз тӀвар яна куьчеяр авани авачни кӀвалахни, амма авачиз хьайитӀа, вири хуьрера хьана кӀанда Етим Эминаз тӀвар янавай куьче. Ахпа чаз школаяр ва маса ихьтин культурный объектар, образовательный объектар авачтӀа Эминаз тӀвар яна, гьа патахъайни куьне куь фикир чал агакьара. Хуьр, гьелбетда, къайдада хьана кӀанда. Ана бегьем кӀвалахар авунва, хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни ава, инвесторрин къуватарни ишлемишна куьне, куь къуватарни желбна кӀанда и кӀвалахрал, рехъ хьуй, рекьин къерехра авай тарар, исятда гатфар алукьдайди я, исятда чна ихьтин месячникар, субботникар абур тухун хъийидайди я. Виринра ана атӀуз, дуьз цӀарцӀе атӀуз хьана кӀанда тарар, къелемар. Хуьруьн къенени хьана кӀанда. Эминан гуьмбет алай чка, ана къайда хьана кӀанда. Жагъур мумкинвилер, квехъ ахьтин мумкинвилер хьун лазим я, жагъурна ина къайда туна кӀанда. Гьадан гуьмбет, анал алай булах, гьанал алай рехъ, гьана цуьквер цун ва маса ихьтин кӀвалахар гуьрчег туькӀуьрна кӀанда чка. Гуьрчег туькӀуьрна кӀанда. Хуьруьн къени, куь административный зданиени къайдадиз кваш, гьанал алай территориярни куьне авунвай кӀвалахар давамар хъия исятда гатфариз. И кӀвалахар ая, чун къведайди, килигдайди. Ибурни протоколда къейд авуна кӀанда. чаз кӀандайди ман шикилар туна, бубайрикай, абурукай. Им лап агъайнавилел тухвана кӀан кӀвалах, лап скромно. Ахпа, ну, тарихда хьана кӀанда, гьи хуьре главаяр гьибур хьанва, гьабурукай малуматар хьана кӀанда хуьрера. Чаз ана хуьрерин маканар ава кьван культурадин. Гьам ктаб яз туртӀани жеда, архивдихъ галаз алакъа хвена, авуна кӀанда. Идарайрикай хьана кӀанда информация. Культурадин идара шумуд йис я кӀвалахиз, гьадакай. Образованидин идара шумуд йис я кӀвалахиз, гьадакай. Вужар хьанва, гьикӀ кӀвалах тешкилнава, гьихьтин школаяр мус ахъайнава. Маса ихьтин чи вири структураяр. Им гьелбетда хьана кӀанзавай кӀвалах я, гьадал амал авуна, гьада акъудна информация кутазвай ктабдик. Гьавиляй и кӀвалахдал зун рази я, гьакӀ кьиле тухвана кӀанда. Вири хилера газетда, телевидение, сайтда, социальный сетра кьиле тухузва. Ахпа, гьадалай гъейри и Куьредин ярар центради гьа сифте акъатзавай номер гъиле кьазва гьа посвящённый конференциядиз. И рубрика чи газетда авайди, телевидениеда гьа куз флешмоб тухузва, гьам обновлятьзава. Гьам гьикӀ аквазва квез, ам телевидениеда тухузва аялри хуралай кӀелун шиирар? Пис авач ман. Лазим яни мерес? Аялриз чпи кьабулзава. Аялризни кӀан жезва, гзаф жезва иштиракчияр. Хьурай. Са аялар авуна кӀандач, яш хьанвай инсанар авуна кӀанда, культурадин работникар авуна кӀанда, гьабурун арадан авуна кӀанда, чаз виридаз чир хьана кӀанда Эминан шиирар. Гьабур тикрарни са шиир кьван чир тийидай лезги хьана кӀандач кьван Эминан. Муькуь каналрани тикрарзава гьабур, эксклюзивдиз, лидердиз лагьана, гьа Герейхановский школа, амма садикда хьайи мероприятиябурни тухузва гьа каналра. Чна лугьузва чи диде-бубайри, чаз урус чӀал чир хьана кӀанзава чи аялриз, урус чӀал эвелимжи хьана кӀанда, им дуьз фикир туш. Чаз аялар тирла квез, инал ацукьнавай юлдашриз урус чӀал садаз кьван чизвайни гъвечӀи вахтунда? Вири хъсан рахазва кьван куь урусдал? Виридаз урус чӀал чизва кьван, кхьизни чизва, савадлудаказ, лугьузни чизва, рахазни чизва. Диде-бубайрихъ галаз ахьтин таблигъат тухвана кӀанда эхир. Урус чӀал чир хьана кӀанда, дидед чӀал бинеда аваз. Дидед чӀал бинеда аваз. Аниз килигна аялрин бахчайра тухузвай мярекатар, гьабуруз фикир гана кӀанда куьне образованиеди. Месела, чун и чӀалакай рахадайла, чна шаз тухванва театр Ламишна, абур Шарвилидиз, адан чӀукар, адан эпосдин чӀукар. Гьахьтин абур тухвана кӀанда чи махарикайни. Бахчайра, школайра. Махар ава кьван чаз, лезги махар. Чи са бязи аялриз махарни чизвач. Чна поручать нужно. Гьихьтин махар ава чаз, вирибуруз чизвай, вири халкьдиз чизвай махар? Куь патав катай чӀикьал авайди яни чаз? НуькӀ хала авайди. НуькӀ хала ава, вервела хала. Ибур чаз чир хьана кӀанда чи аялриз. Аялрин бахчайрилай гатӀунна, школайрилай эгечӀна. Жез хьайитӀа квевай, Къачабег Аминович, жез хьайитӀа квевай и конференциядалди, жен тийиз хьайитӀа гележегдани. Уже жеда. Махарин сценаяр сегьнеламишун. Махар чеб сегьнеламишун. Самах жеда уже. Гьадан конкурс авуртӀани жеда. Самах, месела, и школайра икӀ тухузва, аялрин бахчада икӀ тухузва. За чидай гьалда къе ирид лагьайди я, 20 лагьай числодалди жедай. Акъажунар авуна, гъалиб чидиз чна гуда гьуьрмет ийида, лайихлувал къейд ийида. Гьавиляй гьаниз килигна, гьуьрметлу юлдашар, аялрин бахчадай акъатнавай аялдиз лезги мах, лезги мани, лезги шиир чир хьана кӀанда. Гьа аялрин бахчадай, садикдай аял акъатна кӀандач и пуд ам чин тийиз. Дуьз яни? Дуьз я. Гьамиша ийизвай кӀвалахарни акъажунрал амал авуна кӀанда. Соревнованияр, акъажунар. Ни хъсан ам ийизва. Инал стенгазетдин конкурс куьне тухузва кьван чӀалан вилик, и конференциядин вилик, ибурни гьакӀ тухвана кӀанзавайбур. Ахпа Гьажи Ильясован ктаб акъатнава лезгийрин. Акунани квез? Адан презентация авунани куьне? Авуначни? И конференциядин вилик адан презентация авуна кӀанда. Хъсан ктаб ятӀа, хъсан ктаб ятӀа. Гьам ана ава ихьтин гьат тавунвай месэлаярни. Ана Шарвилидиз талукьарна тӀимил ганва. АтӀа лезгийриз, девирдин, лезгийрин тарихдиз фикир гайила, албан девирдиз талукьарна материалар авач. Албан девирдиз талукьарна. Чаз ихьтин пачагьар хьайиди кьван Жаваншир, Шагьвиче, ама, Вичеган, абур исторический, ама субутарна абур ава кьван. Ильясоваз и ктаб акъудуна гьуьрмет авун тӀалабзава. Ктаб акъудуна зегьмет чӀугуна кьван инсанди, бегьем зегьмет чӀугуна кьван. Гьада квай гъалатӀарни синихарни туькӀуьр хъувуна, ам чна кьвед лагьай издание акъудда, фондуни куьмек гуда лугьузва. Памятник Шарвили фондуни цӀийи тӀвар дегишарнава, адан тӀвар хьанва Умуд. Надежда. Гьадан къаюмвилик кваз инал чна тухузвай мярекатар кьилиз акъудда чна. Гьавиляй и предложение, и теклифни кьабула, агакьар Гьажи Ильясовални, гьадаз вичизни эвер, презентация твах, гьадаз куь ходатайство хьана кӀанда фондуниз. Квез виридаз, и школадин гьерекатрал машгъулбуруз, чаз районное управление образованияда ассоциация учителей родного языка авани? Да. Абур йикъара Москвадиз электронный вариантар дугурнавайди. Чаз чизва, чаз чизва, электронный вариантар акъудна, чаз чизва, институтда хагодихъ галаз алакъа чизва, чаз чизва кӀвалахар, вири кӀвалахар чизва. Ассоциацияди кьабулна кӀанда къарар, сад лагьайди ктабриз килигна кӀанда, адаз къимет гана кӀанда. Методикадин жигьетдай ва амай ктабар акъудунин жигьетдай. Им чарасуз конференция жедалди, гьана резолюция хьана кӀанда. Эгер а ктабар аялрал агакьуниз лайихлу ятӀа, за чидай гьалда лайихлу я, хъсан ктабар хьанва. Гьа гафарганни словарни пис хьанвач, лезги чӀаланни урус чӀалан, школаяр патал, аялар патал. Гьабур и Умуд фондуни чпи акъудда лугьуз. Вири районриз тахьайтӀани, чи райондин аялриз, муаллимриз акъудда лугьуз. Гьавиляй ассоциациядин решение ибур куьне протоколда къейд ая, культурадин протокол, жавабдарвал Бабаханова хиве ава, образованиедин Аминова хиве. И кьве протокол зав хьана кӀанда. Гьаниз гьахьтин обращение хьана кӀанда. Сифте и цӀи акъудда словарь, къведай йисуз акъудда кьве-пуд ктаб, ана са шумуд ктаб ава, чи муаллимрин ктабар аватӀа, са редколлегия авуна, са ам авуна, ассоциация ава кьван квез муаллимрин, ацукьна, алукьна-галукьна гьар са тапшуругъдиз, гьар са баяндиз, гьар са манадин гафуниз килигна, акъудна кӀанда ктабар. Гьукуматдал юкь вегьена гьамиша жезвач, ктабар 10-20 йис акъуд тавуна чӀалариз талукьарна, чна акъудда. Сад лагьайди, вацра садра чи чӀалаз, чи тарихдиз, чи медениятдиз талукьарна ихьтин мярекатар тухвана кӀанда. Чаз ава кьван вилик-кьилик хьайи инсанар: Гьажи Давуд, Мегьамед Ярагъви, Алкьвадар Гьасан-эфенди, Нажмудин Самурский, исятда алай девирдин абур къачуртӀа, Абилов, Абуталиб Абилович. Хейлин абур ава кьван. Гьавиляй ихьтин график авуна, авуна, иллаки чна чи ватӀа девирдин абурулай къачун. Къачун чна ихьтин план, Гьуьсейн муаллим. ТуькӀуьр план куьне, са варз чна Алкьвадар Гьасан-эфендидиз бахшин. Апрель, месела. Гьар школада, гьар са ана и культурадин маканда Алкьвадар Гьасан-эфендидиз талукьарна тухун мярекат. Жедай кӀвалах я кьван? Жедай. Май къачун чна Мегьамед Ярагъвидиз бахшин. Апрель ама къачун чна, июль къачун чна Нажмудин Самурскийдиз, Шарвилидиз ва икӀ мад. Школада хьуй, эгер лазим яз хьайитӀа, аялри бахчада гила, аялриз кьатӀунин четин я, Етим Эминан чӀалар чириз аялриз четин я. ЧӀал тӀимил кьван адан ихьтин къурулуш масад я. Амма школайра чи аялриз чир хьана кӀанда чи тарих. Алпан девирдиз талукьарин са варз. Алпан девирдикай акъуднавай ктабар ава. За квез са хъсан ктаб гуда, мукьварал, ана епископ авайди Бакинский. Гьада и алпан девирдиз талукьарна вири килисайрин шикиларни яна чӀехи ахтармишун авуна. Гьам Дербентда акъуд хъувунва, Имам Замнича переиздание авунва, лап чӀехи. Гьана чи тарихдиз талукь тир, чи халкьдин тарихдиз талукь тир бегьем делилар ава. Гьам заз са экземпляр, кьве экземпляр ава, гьам за квевни агакьарда. Гьам куьне ахтармиша, гьадакай менфят къачу. Мад, юлдашар.